أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها. وظللنا عليكم الغمام. Azab 40 bosór gúrer. Tóile iín koum iín honó rahámotor layek no. Lekin tarár bútore duwá tinnwá manúic asé de rahámotor layek. Hítarar rahámotor borhót beggúne fait fare. Dekkó na Allar rahámot hondilla. Musa alaihissalamor borhót beggúne fait fare. Ítara beggúnor nafak Musaye háliga no fait fare. Yáni ítarar nafak illa buli Musaye goromot táibo no. Ítara zeén óibo goi, Musa zeéñtte niki Allar nozdikor mazé bála nobi, tóile Musa sábar layek, Musar borhóte beggúne sába faiyé. Añárar eçe ahyanan hodún manúic uldha ói zagói. Dóro hoó de, "Wallah, tuáñra añáttu beci, tuñí añár hás manúic, lekin ítarar fúañti aiccó de salla, tuáñra añáttu ar no háçer. Ítarar fúañti tuáñra hone aitó hoiyé." Ehón Allah tabaraka wa taala e azabot, وظللنا عليكم الغمام. Miyula. Miyula sába, zeçé za Boni Israil sába fúañti fúañti. Hén azabor mazé de rahámot. Halla faiyé de, Musa alaihissalam asé, Harun alaihissalam asé. Zeçé za héçe miyula. Tóile Musaye hoiyé de ítarare, Baitul Makdis no góliba, no góillum. Tóile tuáñra arekkán far asó. Ezzone hoó de añí rasta ekkán sini, tóile añára añára. Gúri dui tin din baade foóila zagat aái zagói. Zaga foóila gán kengóri sinné de, yián muúntu aibó kissá. Kengóri sinné de zaga yián diya. Ítara to gúra talbo ita moidanot, lekin ódor zaga de yián kengóri sinné. Taib yián aibó muúntu. وظللنا عليكم الغمام. Gorom. Sába diye Allah. Tóile ehón hána ki háibo? Faní ki háibo? وأنزلنا عليكم المن والسلوى. Salwa. Hoó de ibá ki? Hodún ulama ókkole ibá ki tuaine fafán ói zagói. Hoó de ibá baçoi. Toban hoó de ar hodúne hoó de baçoi dilla. Endilla uggwá faik hoó de fiyañzottún ara dhoóñr, kurattún ara gura. Hoó de endilla uggwá faik. Tóile endi fiyañzottún ara dhoóñr, kurattún ara gura, hoó de baçoi. Ze faik niki ure, e faik ín ítaralla lamito no dáito goi. Añí dóri dógai no dáito. Loiyaré fottí din, fottí din uri uri aré tará zagari no dáito. Zagaraiyaré cúndor gorí moza háito. Te gusto háli añára eçe maincé bát háito mataile, bátor dawot de de ki ki de? Gusto yó de, dhail ó de, moris sura yó de, moris sura mazé fiça, hojja. Bát beggún de, dawot de de, bátor dawot. Tóile ehón ítarar bana gusto dilen, gusto háliga háliga háiyore fet bóri bone, ek há zai bone. Ítarar to fúañti luthi lager, nole bát lager, kessú no lager nen. Tóile Allaye salwa eba sini felai, yani baçoi. Aw baçoi dilla. Hé zomanar mazé no tákkilam, kengóri hoiyum ibá baçoi buli re. Baçoi, aw baçoi cokol. Ar uggwá asé de ki al-man, وأنزلنا عليكم المن والسلوى. Man hoó de ibá ki? Man hoó de ibá ki sinibálla ulama ól beci ikhtilaf óiye. Baz ulama óle hoó de fozoror age, fúañtta októr mazé, fozoror baador októr mazé yó gase gase, thambuiye thambuiye, asmanottú modúr dóilla hodún añça añça sis foitto gái. Hoó de dóla duf, modúr dóilla miça, lekin añçar dóilla baçi de. Tóile baçi foroṭa banai faitto, luthi banai faitto. Untú gusto faiyé de ín loiyaré, gusto ín loiyaré, luthi, foroṭa, cúndor goríyaré, hái fet bóri. Baz ulama endilla hoiyé. Ar baz ulama ókkole hoó de, no, al-man ín modú. Ar baáz ulama ókkole hoódde, iín meçir fúitta cis. Meçir fúitta cis de íbar Buhári Córifot hádis uggúa yó asé, "والكمأة من المن، وماؤها شفاء للعين." Tóile kamaa hodún añárar maincé hoóde, hoóde alu. Hondilla alu, hín de háde alu, miçá alu. Hoóde kiyólla? Hoóde meçir bútottu neela de hétolla. Walakin eçé híba sóiyi óiliyo, ar uggúa yáttu nara beci sóiyi asé, yáni meçir cis de hétolla. Lakin sóiyi náki sóiyi no, Allahu alam. Ar uggúa yó hoóde, Buhári Córifor hádis, "والكمأة من المن وماؤها شفاء للعين." Hoóde meçir bútottu neela íde íba man. Tóile minal man or mazé yián ki buzá zar? Hoóde man uggúa no. Man kessú ítara thambu thambi foittó, ítara gasé gasé foittó, índilla foroṭa banaitó. Man, mina mani bútottu. والكمأة من المن. Hoóde kamaa meçir bútottu neela íde íba monor bútottu. Tói man íbar bútottu óile areggúa asé de no ni? Honó uggúa cis íbar bútoror mani, héçe areggúa asé, areggúa asé, areggúa asé. Uggúa óite buli, والكمأة من en hoitó, kamaa meçittú neela íde íba yó mon en hoitó. Lekin monor bútottu zeéñtte niki hoiyé tóile héçe areggúa asé. Tóile والكمأة íba ki? Tabán ehón Arabir mazé qar'a buli hoó. Hodúr dóilla, au hoórir dóilla, faní asé ér bútore, meçir bútottu neela de, óde gul. Neelai hoódde faní, gula híba façile ér bútore faní asé. Faní iín sugólla, rucnilla, bicí bála. Hoódde e gula iín, hé zobanar mazé Allah tabaraka wa taala bair gorí dil, والكمأة من المن وماؤها شفاء للعين. Tóile Allah tabaraka wa taala hána yó dinor dine foóñsai dil. Zeén niki hodún maincóre sual goró de, tuáñra hon fare fare keéngorí zindigi goró? Hoóde bái, añára faro zindigi gorí, tuáñra fara zindigi goró, tuáñra cúndor. Kiyólla? Hoóde fottí din taza háiddo añára bazar 1 thiañ dile, moris fa 1 thiañ dile, zamair fata fa, bouwor fata fa, hóoror fata fa, beggúnor fata fa. Tóile añárattu tuáñrar dóilla ek bosóror, ek macor bazar gorí féla no fore. Tóile añára dinorin dine taza hái fari de, añárar dóilla cúkkot honna. Ferezarot di há no fore, tallajat di há no fore. Ítarar hañsé Allah tabaraka wa taala ye dinor hána dine foóñsai de. Baade hoódde, كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. Aññí di de bála bála rizikol ól háiyo rezo. Lekin añár cúkuriya goró, añár cúkuriya zodi no goró de óile, añár duc honíkiye gorí faribá de no, nizor duc nize goríba de. Tayyib. Ítara Musare tuáñr Allah loi tuñí lorái goró goi hoiyé de, héndilla hodún koum. Tarare Allaye hábar ó de, tarare Allaye lobar ó de, tarare hoó de, tuáñra ibadot goró. Allah tabaraka wa taala añára beggúnore Rosul sallallahu alaihi wasallamor torikar mazé aibálla, hamor mazé yó, dawotor mazé yó, ibadotor mazé yó, hotár mazé yó, hár halotor mazé Rosul sallallahu alaihi wasallamor torikat aibálla Allah añára toufik douk. Tóile hoó de Allaye, وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية, golo ehón fara yián, فكلوا منها, héntu rizikol ól hó. وادخلوا الباب سجدا, sóidat zaiyóre golo. Sóidat zai manúic uggúa keéngorí golibo, dorza gura. Keblar ittijah. Te keéngorí golibo? Ki sóidat zaiyóre goci goci golibo? Sóidar mani ki? Hozorot Abdullah ibn Abbas hoó de sóidar mani ruku. Rukut zai, dorza gura golo. Hozorot Hasan al Basri arekkán hoór cúndor. Hoó de rukut zai goli motolob sóidat zai. Sóidat zaiyóre uçí zai. Sóida ki? Sujud shukur. Cúkuriya, Allah tuáñrare zitai diyan, zaga fara milai diyan. Rukut zai golot ibáre sóida hoó né? Naam, ibáre óilde Arobi hotár mazé sóida hoó. Tóile engori sóida zai kengori mumikká zaibo? Samtami goci no zaibo né? Allah hoódde, "وادخلوا الباب سجدا." Tóile itará hoódde ajib, añára zitta manúic, norom, añára honikka no zita. Añára nizor dhuwá zari, teluwar loiyóre larái gorí zitti de manúic. Ar zonolla kiyá sóida goittám? Ya Allah. Hondilla hotará manúic. Hoódde abadan. Dorza gura né, añára ar dhilla gorí goli zani kengori. Meçir mazé boi. Cúndor gorí se surai, se surai. Mumikká théli dhéli. Aile engori añára keén dicári gorí goli zani. Kiyólla añára to rukut zai gola forer, añára endilla fannanin hodún, añára en maher man. Añára nizor dhuwá lariyaré, añára ki Allah itará bekkún mari félai gol gel hoiyé de niki? Añára nize baze goillí de. Ya subhanallah. Aró ki hoór, Allah ye hoiyé de, "وقولوا حطة." Hitta buli hoó, hitta mani, ó Allah, tuñí añárar guná ól maf gorí de félo, حط عنا خطايانا, añárar guná ól félai do, ya Allah, añárattú loiyóre félai do. Yáni maf gorí do. Itará hoódde ajib, añára hitta no hoiyúm, ki hoiyúm? Hinta, giyú. Auzubillah. Hoódde añára giyú buli hoiyúm. Kiyólla? Hoódde giyúttu bout faida fa. فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا. Zedún Kuranor mazé rijza asé, mani azab. Hoódde Allah tabaraka wa taala ye hoódde zedde niki e hotá hoó giyé, añí zitai baade farat golai baade yó hoó giyé, añí tarár uore azab nazil goijjí. رجزا من السماء, asmanottú azab nazil goijjí de. Kiyólla? بما كانوا يفسقون. Fasik ól de tolla.